as the deer panteth for the water, so my soul. 저도 람서고 내 칸에 함작만 야파로 아기 생는 시간 수리원 보그라 가이토노 한바이로 능스노 나이키니 클라이 다복 숙저라 배박하면서 애니까 데로의 강그런 동로의 동거 아니 말 가이토노 한바이 대부 저토니 사이 한바이 마르고 저노는 morke wat hangma tongmani nonon phiyok inamani bagi kaidona hambai teibu jeng sengsarot kathang tongsa nini besa haike bebe nukjagi tongmani kaidona subadi beba sini je gothogya naithogya jaya abrong jeng hakjal khlai tongmani bai kaidona subadi nintani hai jarano yapara Sengman isme paithak jarani pholabai kobol dikhnai bokra jisu nang surisan amen getini ang nirok ni beskango sanam sumani ke jeng mothangjak mani yagulo jini thani tekto kosto sokhai mani kokno ge baksa ba hai ni wansogu waisa kaitono mankha mathangjak ba asai katal engkangke baba gongjal tekto kosto abo kamai thangana nei baksa wanso piaba omohaya jeng asai katal engmane yagulo jini ongklo soitan ba soitan jeng no tekto ro wani kosto ro wani 사도관이 뭐 하여 나이두고 그 어머 하이노 가이 버럭 나이뚝 마노 가이돌 선 엘라우 클라이어 그 때문에 바기 클라이 어그로 무슨 원초 레이어 빌라스간 타나이는 럭몽니 34 verse 19 럭몽 34 verse 19 Bagaimana? Borok kahamro dukho kabangma mano tamoke subrayung aborokni yakni bono pyogo borok kahamro dukho kabangma mano borok kahamro terus awo borok kahamro mana sebuah borok kahamro borok kahamrong ke kaitol baik kaham nei romjak nai o sengsara khorok sabana kaham grei piawa Jisu Khristo ni thri bai susajaka ge bono poito khlaini borok kaitol ni buskango borok kaham jeng mothangjak mani yagulo ba kaitono manmani yagulo jeng jini bukha belaike tongthogo khatungo tebu khakjangma sokhoyo jini thani jeng jepro Jisu Khristo ani sumsokno rujuitlangkha ani sumsokno khoma nakarbai rekha angtai busthumjak dia o konkrokno jepro jeng saimana aprono jeng asai katal angel ba mothangjak ye apro jini bukha o khakjangma tongthokma khatungma sophoi pia aboni loge tekto kosto ogo jini loge Christian rokni loge rikthari phayu then kabangma boro omo haikeno tamanai boro kabangma Christian omo haike wansogo kaitono man khangkeba kaitono besa khangkeba tabo kaha kereng mungsa haya dera mani sopheli ang sinai mungsa kosto rok tomaro thangbai sinai tekto kri khang sinai obo haike wanso ge jepro omo hai jora sophayu tekto kosto jora sophayu apronke borok tomasnai borok yakung rozo kuwani klai supung pai
Mungsa kangkena ang kaiton besang tiba mohai nei bekha beli thange gaboro tornai borok ni bekha chikon ngi thange tebe yakung kaslei thang kahani bagai जों सिथाय आसाय कताल ओंखामानो नों जों बेबा संसानि tekto kosto जों जारबाय हासाल ओंथिनाय बा कागै थांसिनाय कगिया तेबो प्रब्लेम बा जों जाल फाइरेक फानो उन्दैमान तमाने माले जों असंसानिया हानि बागै जों बनो सिखांके जेसेफानो जों जाल tekto जर kosto सफायते जों क्राके बाजावै दंमोन Rondi tabok जों asai katal engka kaitone besa engka manena जों असंसारनि लिया बाइबल को कॉक मिसाव जों असंसारनि लिया दमांके जों काइतोनि आरोनेसे काइतोनि हानि से इंसिउ हानि बागै जों संसारनि लियाबा संसार जों नहायनो कष्ट टेक्ट रनाय जों बनियाबा जों नाइस्रे खामानो जों टेक्ट अंसिनाय कष्ट अंसिनाय अमहाय जों असंसारनि लिया जिसुबो सावो आं बर' ano satok tuino nirok no satok nai temen male nirok ani nirok sengsani liya sengsan ke soitan ni yago ya faza ngi pedi seng bible nali piana John 15 John suman kotma kaham chapter 15 verse 18 by 19 John 15 verse 18 by 19 18 by 19 Sengsar norokno naislenai ni kokpokro ba sujatno ang porinai o sengsar norokno naisleke abo ano naisle ma se klayu hnei norok si sukti norok o sengsani engma tlai o sengsar bini hamzak ma borok haike norokno hamzak kamun tamoke ang norokno o sengsar bisingni saika hake norok o sengsani ya aboni bagino o sungsa norokno naisle jago olo sungsrai srai kenuka जोंनो o sungsani saija kaidor जोंनो sainaka jisuni थैबाय होयै जोंनो sainaka jisuni थैबाय सुयै जोंनो sainaka tabo o sungsani liya o sungsaron tongi tongko haikono o sungsani liya niro थांनाय roko खानाका niro मैथुमान बेना जों सोलोंनायका sungsani liya o sungsaro जों बाहायगे तंथाय के o sungsaro tongwi tongबो o sungsani liya स्राबसानि yagulo जों सिनि बागै स्नामजा जागो जों तंविनाय हानि बागै जों ताबोखौनो नों कगो जों ताबोक जेफोरनो पाकिस्तान बाय जोंनि इन्डिया जों मंलाय दंबो आरि इंलायो माने जेफोरनो नायसिरलाय माने कथालाया अमहाय लाय दं नों ताबो नों पाकिस्तानाव तंगै दंखांके निन बोखाबो अमहाय मा दङ जों अमहाय जों अमहायनो ताबोक जों संसा ओंखा सयतानि यागो सयतानखा गायदर बाय आरि जों बाय आरि फियाबा जों सासा आरो तंनाय उलके जिसु ख्रिस्ट जोंनो फायविना फैनाय फायदि लेगायसा नालिबानो जन चैप्टर 17 verse 14 17 verse 14 John Sumani Kotma Kaham 17:14 Ang borok no nini kok khanarka hake sengsar borok no naisle jaka tamne henke ang o sengsania entino borok bo o sengsania je Kotma Kaham no khanawi boito klainai borok bo sengsanilia Jisu Kristo o sengsania entino jongbo bono boito klainai robo o sengsania Kalau जों फांके जों लोगो के पहिला जन थांनाया पहिला जन का अंकल दिए पहिला जन chapter 5 verse 19 आं पलवानो जों ले काइदर नि बसारक से हनै जों सावै मानो ते बेबाक संसार के शयताननि यागो क्लाइजा जों अल जन सबानोसा जे ख्रिस्टान जे कबो के आसाय कताल इंजा काइदरनि बसा कबो के poito genang bro
nosawo jungle jung John suijamani first John suijamani fellowship khlai tongmani bagai asai kata tungjak rukno gero jung mane bono khoboi haini sao jungle kaitoni busarok se hne jung sawi mano tei beba sungsarke soitani yako phiklaijak jungke jung Khristono ke kaitoni busa tei kaitoni busa gneino o sungsaro sini jak mungtong kaitoni busa soitani busa angka jungbo age soitani busa no tongmani taboke kaitor jungno suwi amo khaiye chaiye boni busa snakha ge bono poito khlainero boni kokno poito khlainero boni kokno khnawi poito khlainero borok angka kaitoni busa te kaitoni hauno tongminai kaitoni hani bage to o sungsani liya sungte Puila Peter khaiyana Puila Peter chapter 4 Puila Peter chapter 4 verse 3 by 4 and for one Puila Peter chapter 4 verse 3 by 4 Poito kriro tongma haike norok sekango kebang mano tongka norok sak tongthok tui no tongka sak motok tui no tongka chuak nongai jerang waijalai kha chalai kha nonglai kha selengma sungsa akjak motai rok no surilai kha tabuke poito kriro norok no o wak tok rok ni tongmung haike borok bai tongliya ni bagai wana jako hake borok norok no kulo jadi age sing je musu tuina tongkha je khlai ma musu manon khlai kya nongkha zaka tongkha tongtoka sakne musung tui pia batao ke jeng aroni nokhar kha aro jeng aroni saina zaka hani bagai jeng tabo kaitoni busa angka o sungsani liya jeng kaitoni hani bagai no soitan ke kaitoni ari engka jeng kaitoni bukhago hani bagai no soitan jengno naisirejago tei sungsar angka soitani yago tabok jeng soitani tamanai soitani rajyo soitani hawo tongmani haise hani bagai jeng bobai naisirejaknai tekto sokpainai kosto rojaknai mane podre jeng kosto tekto ngai ujora haibana moito narabadi kaitor jengni loge tongo engka jengno kaitor protection roi tongo kaitor allow khaya ke soitan khaimi mungsa khlaimi phola kathani bisitei kaitor jengno jubawai dong engka tmani bagai kaitor soitani hawo tongroi tong omong baise jeng bono busu khaja oboni porikha mane jeng bono busu khaja o porikha naima hai jeng soi ke sijak nai boni chiri poito busubu jeng soi ke sijak nai o kosto tekto ni bising tri tau kosto tekto kri ke jeng bono busu khaja bobu sijagia boni thani jeng busu poito bono bu sijagia nai hani bagai kaitor omo hai jeng no nani bagai allow khlai game okay take a shot 2 Timothy chapter 3 verse 12 2 Timothy chapter 3 verse 12 and for one Khristo Jisu by thansa ngai kaitono surihui tongma nainero borok bebak no satok jaknai orosung nugo Khristo Jisu by thansa ngai kaitono surihui tongna nainero borok bebak no satok jaknai orok jeng phang ke nugo jesukno kaitoni bagai khlaisinai jesukno Kristoni bagai ani sakno yaparsinai tongna naisinai nei neng bukhawo chabruru neni satok jakmung asno phairuk nai tobo neng gobo gobi kaitono manka
kaitoni khane bagi mungsa wansogya kotma kaham bagi mungsa wansogya kaitoni kopno pina bagi nini wansok mani kri omo haike asuk satok mando sokpa yangnai nung jesuk kaitoni khane bagi wansog asuk nung nini oro satok mani sokpa ne taburodi nung soitani nung hano kaitoni bagi toy feri ruk asuk nung soitan jori jamai nono bada khlaine haibla tmangla soitan obon samang ga omo haina jeng kaitoni bagi samang khlaiye jeng kotma kaham pire borok no kaitoni thani to mani tama soitani yakni phiyogui kaitoni oro to mani tamane soitani hake kojor kaitoni hake waru ge apron ke soitan bada khlainani nainai ge omono jeng jesuk na saktaru asuk gebengmung sokpainai tekto sokpainai jingjal sokpainai haipan omobaino jeng sijawo tefron chaka omobaino sijawo kaitoni bagi jeng busuk khlainamo jung kaitoni jeng busuk haja jini poito kaitoni thani busuk tong obono sijaw boni bising tin samang bai na jeng sijawo samang go thangane samang chapter 14 verse 22 samang 14:22 samang 14:22 ang poriwana boro poito khlainai ro rak ruwi poito krak ke tongna bagai khapang srang rukha asuk tektoni bising tui jeng kaitoni hawo ma habinai ne borok saka ortmaisa boro poito khlainai ro no rak ruwi poito krak ke tongna bagai khapang srang rukha oro jeng nugo jengno teibo krak mani bagai khapang srang rukha hai bagai jeng tekto kosto bising tui jeng kaitoni hawo kubui hawo sobiasa tekto kosto tui jeng thangna nangnai himna nangnai ol bising tui jeng thangna nangnai mutangjak mani yagulo kaitono manmani yagulo baike tekto jengja kosto jini bisingo jengri pai jeng asai katal ngani ba kaitono manmani logi na bo jeng mane bono kaitor bono subrai bono mutangnai ne jeng yasak mani logi no jini tekto kosto sokpene jini loge ngeseng jini subrai ji sunona hakena jeng nugo boni samang jengna nisikang baptisma namani yagulo boni temanai pola kathal farak ngui ba phekya kaitoni kok saklai jakha nge boni yagulo jeng temang mani no bo samang jangnani jengkhang kena boni gebui no saklainani jengkha jengmani loge no jeng temano bo langthang jakha soitan bai again soitan bai pemlok jakmani jengdo again soitan tamai bonusa nang ano waisya khurumdi waisya bokrok boni again je nukmani hathai ni bising funuka nukmani bebag no ang nonoro nai hainei soitan bono Jesu Khristono saka so omo haina jeng kaitoni busa engka jeng boni busa engmani yagulo jeng mane bebag jini tongkese haya jaya jengja tekto bebag no kamai thangbai nai pai nai hinei takhakadi omo hai khaka kangke soitani amjokmani jeng temanai yakung rojo khunai
가슬레나이 에 갈라이나이 갈라이게 증 바사마야나이 그래서 사이마는 예수 그리스도 진이 수브라이시 암족상 증 속이네 진 타네고 암족 멍 속이네 때문에 말래 하니 하이 증 어승 사닐리야 증 가이도니 아로니 가이도니 버사 증자 tekto 속이네 그브는 가이도니 버사 함께 어버 그브는 속이네 는 타니 는 크리스탄 응카 하이버는 는 암족 멍 tekto 스 속이야 개보 그브 크리스탄 스승이야 증 혼이만 이게 크리스탄 흔히 동아이 가방마 그의 크리스찬이야로 뭐라고는 사도네 non-believers도 사도네 그래서 어머하이 크리스탄이 이티하소 가방마 누구 크리스탄로는 크리스탄 그의 크리스탄로 버타르마네 사도만에 tekto 좀 이티하소고는 누구 그러니까 어머는 좀 누구나이로 못해 나를 보니 가게 카나디 그리고 우곡노 수인이라고 보면은 그의 크리스탄 버터의 크리스탄 사도 작동 관계 바 어머가 멍스스 증자로 속을면은 버름타니 혹은 욱 증자로 버름 비싱거노 소코모의 크리스탄 그의 크리스탄게 바이만이 누구나 피아바 크리스탄 내샤의 그의 크리스탄이야게 버름은 바로 증자로 나쁘네 그의 크리스탄노 tekto로고 코스토로고 하이타카디프 어머타카디프네 좀 누구 어머는 이티하소고 동고 Hebrews chapter 10 verse 32 Hebrews chapter 10 verse 32 ang poyono 32 Agi furu norok bahayke tongmani abono muito klai naidi afrugo afrun afrurogo kaitoni pohor norok ni thani pil furu norok gabang ma tekto rezaki satok zakpana abono soikya oke जों 그의 크리스토노 보이도 클라이네 이렇게 사토 tekto고 जों 소위 동만 때문에 말래 어버 응나 에니시 아기버리야 시송자 어버 하이 소코이네 때문에 성살 소이되는 야고 야활자때 성살을 쓴동 जों गोबां 스마이크사 라고 जों 어머하이 누구 어머하이 example 우다하는 जों 누구 버로 까복 론디 이집니 하워 이스라엘 로 이집니 하니 로 틱레티 피자카 코스토 tekto 욕나니까 하이래 하이버는 이집니 엉커리 파이마니 로게 버로 말라이 소모드로 바르마니랑 코스토 오케 하이버는 모시 바르카라이야 보네 때만 아이신동 하생콩 도마브 하생콩고 뭉사그리 하생콩고 능 멀봉이 탕나이게 함께 뭉사그리 뜨이브그리 머이브그리 마이브그리 사동동만이브 아스는 그 쌍프로브 그 쌍만이브 아스는 만에 어머하이 tekto자가 tek그리나 하생콩고 무방방사그리 사동 동프로 사클롱고 탕은에 두고 말이야 뜨이브그리 어머하이 워세 버러 이집니 노카위 이집 그만 이집 은카 똥토 사토 사바야 농바야 셀랭파는 버럭 사바야 농바야 그 사위 동 이거는 버러 이집니 가이도 버러는 노카리 되비야 그만에 말래 이집 은카 승사 노부족만이 파로 라자 파로 은카 뭐 소이탄 노부족만 그러니까 소이탄이 야고버로 클라이자 아니 바게 버로 티클라이 되비가 가이 이거 버로 아르니 욕만이 로게 버로 노 사타우 하생콩 시나 신기도 하생콩만은 노 tekto costo 가나노 속나니스간 버로 하생콩 루이세 이것은 뭐 어머하이는 ซึ่ง 가이도니 어로 동위나니스간 몰브릉릉 ซึ่ง 동위나야라 동위나니스간 진이 크리스탄 ซึ่ง 오승사로 동사
जों खृष्टान लाइफ मा दंनाय ओंखे उ खृष्टान लाइफ ओंखा tekto ni bising tei जों parmangnai उ tekto jesino जों tekto kosto no par engli mana asing no kaito ni khusi ngai temane mala bosing no उ samang ni bising tei उ tekto ni bising tei no jini poito no sai mana जों bono busu thaja proman nugi mana ke जों no boni hisabe जों no sokat ronai okay जों omono nugu nanti kaisa जों nugu smai kasawo om hai udaharan Jacob Isaac boni bufani Isaac ni hamari manmani thogai bo hamari nangka aibana hamari mamani loge bo tuma angka karima tongai kyan hable hamari manka manano bo bebang na manka uko ye bo kari tongai kyan boni mamani no laban ni no aga omo haigena जों nugu boni jibono खारै दं बे इनका टे कैसे जों nugu टे कैसे जों nugu David जेब्रो Saul राजा काइतनि कॉग्नालिया उमनी लोगे तमान नुखासन काइतनि कॉग्नालिया उमनी लोगे David no काइतो राजा चौंखा David no raja chongmani loge David raja singhason de asokmani जों nuya rugbu tharani hene besek rekrejaka raja chongjangmani ulobo haibage bone bukhawo proshno bu kasana kaito nunto ano raja chongkha piawa tamani angles so bu tharjagane tagbo rekrejagine tongkho kharai yang kharai ji oso gesen omohaike no kai जों तमासोंथाय जों काइतनि बसा पाबो गोबै केमो थांजाक माने यागुलो काइतनि बसा हायबानो जों सयतानि जागाव दंखो सयतानि किंडमनो दंखो हानि बागै जों सयतानि लियाबा जों बनो जोंनो बो कस्ट टेक्टर नाय पियाबा काइतर एलाव खायु जाते जों सिनि बयतो देबो क्राक मानन बागै सिजाक मानन बागै तब जों साक अमाइके वन शॉट टाइम जों गोबो दे काइदन जों सासानि बागै जों कस्ट मानै दं टेक्ट मानै दं जों जारा सफै दं काइदन जों सासानि बागै जों सारा अमा हायबो ओंगो कस्ट टेक्ट बरनै दं काइसाके निनि हाया खालायमा बाय नों बे कस्ट रजागो दै काइसा हंके नों कस्ट रया काइतनि बरक ओंगै सयतान नाइसते हाय कस्ट रमा ब्रेबुसिका हाय काइसा हंके नों काइतनि सामों खालायनो बागै काइतनि जों सासानि बागै नों बे कस्ट रजागो दै काइसा हंके निनि सामों निनि जाया नि बागैनो नों कस्ट मान आबो नों निनि जाया नि बागैनो कस्ट मान खाके काइतल नोंसा लेनदेन करि पियाबा काइतनि जों सासानि बागै नों कस्ट मानखा इगे काइतल दं काइतल नाय खालाय दं काइतल बनि सकात नाय फाय जों नायलेबानो 1 Peter chapter 2 19 by 20 1 Peter chapter 2 verse 19 and 20 Khristo satok jakna teuino tongdi satok jakma teuino tongdi kaitoni muchung mano sawi manma bai norok ahaino satok jakmani tektono soike norok kaham hunjaknai norok samang hamya khlaiei bujak mano soike tamoman pia norok samang kaham khlai hano satok jakmano soike kaito norok no kaham hunai ni oro जों nogo जों samang kaham khaibo satok jakma obaise kaitoni mokolok kaham piaba gobangma Khristian samang hamya khai gobaनो बैनि मानिफानो खखा बैनि जागा सेले थानायफानो कबुलखा ओ हामिया बुलाय थानायफानो कबुलखा नं थानायफानो कबुलखा अमहाय
bomohai tabok nang kaito ni chungsa sani khaili de nang satokza na tong mang haya tong de nang satokza bosi hai nang satokza kang kaino ang Khristono ngi satokza ka ukogi tumani bagi nang satokza kok na yang ngi de satokza na nang kaito ni mangno chungsa sa khaibani bagi de satokza bosi wan sokza na जों जुदि जों हाया खालायै साथब okay aboni mungsa lav gरै kaitoni thani piaba जों गाहाम खायैबो kaitoni जों sasani bagै खालायै जों साथब जाखांके abo kaitoni mangno जों संसार खालायमाने 가인의 멍의 좀 지금 단이 코스도 속회만 했던 와이슈슈게 따보로니 가이도 찐이 타니 조라 함야 속회냐니 로이로 조라 함야니 비신트 좀 코스도 tekto mana 따보로니 좀 따보로 코로나니 칼 어마이 조라 함야 Rang puja biar ni jora, omai jora hamya biar na siara sopai, omai jora hamya ni bisente, jeng sensaro tekto mana. Te kaisian ke, sini lang mawo, teman sinai, sini sotru, baca non naik nai no. 나이스는 나이네 비신데 가이더스노 진이 랑마오 개뱅문 소파이도 바사로이로 만 나이스는 나이 하미에 버럭 너 바사로이로 응약해봐 버럭 너 하미에 클라이냐니 엘라우 클라이 와슈슈케 진이 하야 루기 수기로 바인 랑피자 코스토 tekto 액시덴 파는가 오마이케 버는가 cái quái số cái cái được ông ai ngó soi tàn đâu nó đi nếu để Christian nên nó được lại rồi hoi nó soi sai đâu ông ai người mà soi mà nè soi trụ bát rồi đâu cái ông ai cái gì thani costo tekto soi phải mình ở sân sa tông sa đâu teman bagai cái đó sân nó boni besar untuk tiba जों न ताव माने कष्ट tekto रोहितो नों वाइसु वासौ नायदि जों जे बुमा बुफांनाय र बोसार न वाइसु जों कष्ट नुतु तैनो सिदो तैनो बोनो जों कष्ट रो माने नों कष्ट जों कष्ट रो ओकोगिया कष्ट उनटफ्रो जों हायनो नायै दं तमानमले उ कष्टनि बिसिं तैनो बोसिरो ताव सराय रोंदि माखागि तंका rom basawi romi basawane naikya himna ni naikya tahu ya pripilas kan sepro kalainya tahu neng bok kalai pro kalai hake de sing neng kalai baimang na tongkang ke teman na usrai himna ni khomata kri ingi thnai ga om haina kai to ba haina seng kalai pro tikno usrai basa ro kalai pro ke bungo ba kosto nang za 하이파나 전 버럭 너 힘만이 로야 그 버럭 힘만이 하시네 그 어머 하이는 가이도 진 코스토는 로긴토 하이파나 오 코스토니 비신트이노 좀 또리 어머는 퍼포스 또니 바게 진 타니 tekto 증자 가이도 노구이 동구이 나예 뭐 응로이토 아무가 시니까 하네 바게 넘버 1 pilihkan number 1 증노 संसारनि सेकागै गोथार के दं रगनि बागै इंगेसिनि जों कष्ट tekto मायाके उ संसारो गलग जागबा आरोनो गलगै संसारनि दंमोन जामोन बाय संसारनि बररो बाय जों कागलियाके बरनो दंमोन वनो गदालै जों दं इंगे कष्ट tekto नि बिसितै जों बरो बाय काग आगेरको जों लोगो पिला जोंनि पारारो ख्रिस्टान प्ररोगो दाउ मैथ दंगो जों खाबुथारै non Christian rogni no haragia जों ज्राय प्ररोगो खाबुथारै haragia
Teman malah जों kusung kosokनै basejak. Hai bagai जों ajorarago जों naini kanke sini motharago boydo krak ngi tambai. Tabok naini tabok mungsa baselai kerikya bubu basejak dia kemili laijak. Enggak neng hasal sini naila hanke bomo Kristani poribar bomo Kristania sisini jagli. Kristani besarong draksawi cuang nonggoi wajalai tombai kya sing mungsa Peleman kerja, okay? Abono kait tu semua sekali ni kan, tong luan ni. Okay, so jengzal tekto ni bising tu, jeng baru buat kaki tong liman. Okay, kait tu semua kethar ke tong tun ni, semua nayu. First Peter, kan leping First Peter chapter 4, verse 1. Ang poyo Kristo borok ngei satok zaka ba norok bo abo bai no wansugui kharadi satok zaknai borok bo tei sumsok bai gedalia satok zaknai borok bo tei sumsok bai gedalia satok zak ke sing karak ngei pai ani bagina kaitor satok wani elau khlai ngani hanya saya sok penyanyi kaitor semua elau krai. Ketika saya semua training semua gerak krai mana bagai training rawan bagai. Enggak satu mana bising tising semua training mau. Enggak training bising tising semua kaitor ni tongmeng no naitugu kaito ni tongmeng no sung surungu kaito hai Kristo hai sung tongnani musung mani pai hai bagai o musung mani kai Kristo ni tongmeng no nahoroi Kristo ni tongmeng no musung thung ni no kaito sung no training ro tamo nang nari army ro training maro police ro training maro hai sung no training Job 23 verse 10. Orang teman saya, ang English way portion, but he knows the way that I take. When he has tested me, I shall come forth as God. Ang test kelajar kangke, porika kelajar kangke, dei berangsa kaham unde, nai Job so. James so utang ini Jacob chapter 1 verse 2. Jacob chapter 1 verse 2. Jacob chapter 1 verse 2. Ang poi wana Jacob chapter 1 verse 2 to 4. Ani takuk norok podre podke potali zake belaike khatong thokdi. Dami hunba norok sawi mano omotui potali thani norok ni poito kecake norok soyui manmaklayo norok payasat no soyui tangke beba gono kaham hunjak sukana kisapana hamya hunjak lab orok tumasya norok satok jake kaham hunjak sukana hani bagai norok kaitor sungno training sungno satok mani tekto ni bisinte sungno tlang rangsa ketenno sogi kangke table pure mahai sung omahai na satok mani bisinte sung table sini poito table keceng gerak sijak ngetik kesya karang ka tawne bagai number 3 wongke sungno kaito no kare ono te kubuno bisa saya ngrawani kaito no table kaito no thanigo bisas bangrawani poito rakrawani bangrawani sung tuangkai sung kostok nya prongke sini je malai tongmani no sung poito ngo kaito no nyawi bono no bisas sao bisas bangi thango sini bisas manai rang download rogo ngi thango kaito no pogi thang engke se protector nang ko rang kong phon tong de kosto tekto tongui tongu nang kaito ni pa kaito royang ke nang mungsang ya omo hai ni
nini wansuk ngo sokpairu nang experience ngre nang rang paisa no tei trust khailia kaito no trust nika haini bagi no kaito omo chungno chini thani o omo hai jora sokpairu 2 Corinthians chapter 1 verse 8 and 9 2 Corinthians chapter 1 verse 8 and 9 ang porinai takugrok jung Asia angkoro tekto manmano norokno muito khlai runanayo sini sakao poja kotor bokjak mani abo panjaloi hilik aboni bagai jung thangana hne wansugui manliya afro jung dotharjak na hne hanjak ma haise ma tongmuksiwo jung sak no khabera yawi kathirokno muthangei tisanai kaitoni thani khama berana bagai se omo ngo oro jung tumanu Corinthians no tumai chiti sui jung kaitoni thani kaito simise Khristo simise bo simise beba sini phantongmani sini abo mungsa sugya ono shiro wani bagai obo hai sikanke jung sini tongmani rang puisa pha oro jung khabera wi kaitoni ro khabera nai ke obo kaito nai boni thane khabera thing to mane male sini thani jung sini tongmani ro khabera kanke kaitoni pogi thang kaitoni oro jung kaitoni oro bukha kri ingpai kaitoni ro bukha kri jum oro bukha thana soitan no tlang thana ge muito nar bini waisho sini thani rang puisa dolot sopai mane abo kaitoni oroni sopai okogya soitan bo rogi mana tomani bagi soitan ro nono kaitor bai sakaklang mane bagi kabamo bro khai ni sao Khristono khai ni sao rang puisa ke kaisa kaitoni hamari rang puisa abo kaitoni hamari rang puisa mankana abo kaitoni hamari ingka obiya soitan bo rogi mana jodi nang rang puisa manai nang akoba age nang asuk ganang tongya tau ganang engka u ganang engma bai nang wansok thai klai ganang engkuk mani abo bai nang kaitoni seba de khlai kuk ma na kaitono seba khlai mani abo kre komoku nang kaitono seba khlai mani abo komak kugungke u hamali kaitoni aronia jodi nang kaitono nang ma u kabang engma bai ganang engma bai kaitono nang tebu khlai makha kaitoni hane bagi tebu khlai makha kaitoni samuni bagi juwa makha ingke abo kaitoni hamali khni ma ngake soitan rowi tong no kaitor ni aroni tlang thangan bagi tabok sarai ro no putla besar rowi buma bu phani skak lang ma hai bono kidnap khlai kidney rok tiklai phalei mokol tiklai phalei roi me hai ngia ke ba tamanai bini deso ko phalei roi ma hai omo hai ngake wansok thai klai sikama borok omo hai na khurungo besa rang puisa raba mangkha ke kaisa sikai tane hamar oh ya soitan beroi mana mo teman le usungsa soitan ya gosia pazak detai kaisa teman bagai kai dor no kosto tekto ne bising tei tongro sungno sukno hani mane khuni no nahorthun osungsaro mokotang ingthung teman le osungsarni manikuni ka sabchakne pai thanai pai playa manayo mokol ruthung kharothung hai bagi teman male osungsani manai no mokol rog kharo kha awni bagi chine nini beba jan jibon rokha kaitoni bagi ne mungsa khlali yanke kaitor nono mungsa roma yang nai kaitoni thani ne mungsa sugia kaitor thani ne mungsa khlai mani grei kaitor nayo mungsa sa khlai thina buma bupa obono nai mungsa sa khlai thing jate boroni bogishot kaha ngani bagi ge kaitor omono nai kaitor sija nukja bebagno gesingno osungsar komor thangnai pai painai bono mokol tarothung bukha tarothung obron obo bornaya bukha tarothung ni bonai bukha rothung ni bonaya
Boronai humani te pipeline ya bonose bekhatung nei bonayo. Romans chapter 5 verse 3 to 5. Romans chapter 5 verse 3 to 5. Ang poriwana tekto rejak purun pano jeng tongthok layo tamne hunke jeng sawi mano tekto rejak ma bai jeng kha kolok ngo kha lok ma bai jeng krak ng sugo krak ng ma bai jeng khatung khaja ngo omo hai khatung ui jeng bekha bai yawi tongo tamne hunke kai to jeng no busuk se hamzat abono bo jeng no rumani pola ketar tei jini bekhawo kaham ke sawi man rukha oro jeng nugo srai ke jeng poito khlaima bai kai to jeng no tabuk bo bai khairok jagui tongthane tu kha keseng tekto oro jeng nugo tekto rojak puro hano jeng tongthok layo tomani bage jeng no kai to jeng kai jeng tongthayo tongnai bo tei pai playa o sungsan ka bebang komor thangnai kai to u komor thangnai manei rok no tei khata tongthok thung obo jeng no nai kha tongthok thung obo jeng jini thani nai bon besarok no jeng bo haible jing besarok no jabo kakrai marok ben thung tongsinai kemoro ben thung tongsinai school thanglia ngeseng bui rekrai marok le school thangli teman male oborok mungsa sugi pia basrai pro rogo chikon su gari thangjak nai borong kala borong chrai ro ba ke bon ba ke na pulai seli chrai ro ai puna bo mungsa ya bu ma bu pa okra ro ni thane bo mungsa ya okra ro nayo kahano nai theng boni bo shot kahang ngane nai ro ge kai to ro kai omhaine nge jeng kai jeng siwo o sengsar dong somnai sokmon jaknai pai thangnai ge pai thango tumani baki kai to jeng no cost of tekto ungnani ro ba cost of tekto bisingo tumno tongro tumani soitan no allow khlai pai thango obani jeng no mol brum ni pipeline te komoria sengsa sa no ronani te pipeline komoria sokat jeng no ronani bagi kai to ereng painai komor nai no jeng no ronani naya te paia ja no se ronani nayo kai padi jeng thamanya 2 Corinthians chapter 4 verse 18 2 Corinthians chapter 4 verse 17 and 18 ang pernah tabuk jeng srapsa kisah tekto manmani abobai no jeng rejak nai abo kubo kabangma pabo paiplaya abo a tekto bai suthai krei jeng nukma manei rok no kaisomui naiwi tongkya nukjagya manei rok no se kaisomui nayo nukma manei rok srapsani bagi se nukjagya manei rok ke te paiplaya nukmani manei rok srapsani bagi se angge Kristan kobo Kristan ro unuk mani no seng mokol kai song itong ya jone bo srapsani bagi je nugya kai tor sung no ronai no botei pai playa ono no sini subrai sung no ronai musumo okay take a pai thago jeng Bible pod nai paris nai Matthew chapter 5 verse 11 by 12 Matthew chapter 5 11 by 12 ang polwana norok ani borok ungma bai bui norok no lachi rukhe norok no satokhe norok no tatawkhe kok hamya sakhe norok hamsa jat khas rangdi tongthok di tamni hunke chupno hawo norok ni bagai sokat kabang ma khati jak tongo norok ni slai sekang tongnai diari rok no bo borok rok omotui kheno satok kha gel tomaisa satok jakhe kha tongthok di tekto jakhe kha tongthok di tomani male je satok jaknai bono hamsa jak tamni
가이돌 버르니 바그리 서갓 카티 동. 정 아승은 사독자들은 아승노 지니 바그리 서갓 가방 응르르. 가이돌 누클라인 동. 정 번에 부사. 하이번에 번녹 뚜뜨이는 사독 로이 동. 때문에 바그리 정 아승노 사독자그 아승노 어머 가항르르. 정 서갓 마르르. tabuk serai jepron poreu tabuk rondi nang mutri phai dong kha haibana serai mutri phai bu mosoro warui mukhui rok sawi tebu poreu costo lenglai ya washi shu taxi ro khung ma ho haibana jeng pore zuru khat bu khatom thuru costo marung mathu ya mutri mai ya haibana tamai bagi borni bobi shot ka ha jeng nu khoin dong 하버슨 가이도 승리했은 매방 눕나이 하버슨 사회만은 보비쇼 한국 나이 하나이 이게 가이도를 매방 눕이동 한박이는 가이도 증노 코스트 tekto 석화이 프로그는 증노 코스트 tekto니 디클라이 또비야 of course 증제 습만은 아스노 가이도 증제 습 소이만은 아스노 가이도로 1 Corinthians chapter 10 verse 30 31 증노 증제 습 소이만은 아스노 जों बोसोर जरातै सयमान बावबोनो सिउ जों मोसिनि बोसारावनो हायले ब तावग्रंदि 10 kg तैयानि सिबनि फां दङ जों बनो 20 kg बक्सिंग रयाबले हायले जों बनो 10 kg तैमाके 10 kg न तैरनो नायना याका बनि साइ कम तैरनो नायना जों बरनो 20 kg बक्सिंग रयो बम हायबो पामो हायरो नाय दङ गसिनि काइको जोंनो सिउ जों बोसोर जरातै जों सयमानाय बोसोर जरातै जों सयमावानि खमता दं बनो काहांके बसि हायबो जों सयमावानि जरा आसु जरातैनो जोंनो रो गे जों उ टपिक न तयै जों बाहायके सयनाय उ कस्ट tekto न तैनि सालरगो बसकांगो खायना जों तिनि वानसो लायका आसाय कथा उमानि लगे लगे जों tekto कस्ट जों थानि शक फैनाय जों जा शक फैनाय सयतान काइदर सयतान तोंना सयतान कथान सयताननि हाबो जों सयताननि लिया जों काइदरनि फेबो काइदरनि फान्तांगो हायबानो उ संसार सयताननि याफारजा गे काइदर सयतानो एलाउ खायो बनि बसारफनो कस्ट tekto रवानि तमनि बागे जों अबनायखा जों काहानि बागिना जाते जोंनो बते संसार सा खालायमानानि जोंनो तेबो सकाट रमावनि बागे केमितो नारबायदि जों कस्ट नों स्काइनि सामन खालायवानि हनै वान सक्रर नेनियर जों जा सफायरनाय tekto कस्ट पद्रे पदनि बिसिनतै हायफाना जों अबाबाय थाखथाय करे तमाने मले जोंनि बागै सकाट खाटिजा गाइदर आनि लगे दं ख्रिस्ट आनि लगे दं गाइ ख्रिस्ट बेबागनो सिउ बेबागनो साविमान नगे बायदि सुरिनाय बुग्रा काइटन न हामबायरावो नोंसोंनो नोंनि ककथायनि बिसिंतै नोंसोंनो खारा रखा फान रखा बेवसोंनो फोरोंखा कस्ट tekto सफैनाय हायबोनो आप्रबो उंक्लकता असलदि अबहाय जोंनो फोरोंखा गाइदर जुबादि जों क्राखे बासावै दंमोन निन्थानि बेबागनो याफोर बुग्रा जिसुंबाय सुरिसा